Cek satu. Selamat hari Minggu.
Shalom, damang dainang, dongan sapor siaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Masuk mahita tu parsauran nabadia di bagas joron itu hatta. Tung pedang bui hita rap, marsaon marhite-hite bagas joron itu hatta. Di hamuna damang dohok dainang nang pe di bagas tabe mamuji tu hatta. Asatai hutom ma songodia nang diatur honi huriata songoni nang diatur honi pamaretata adora sota mulai martangiang mahita di bagasan rohatta ganuk marsada-sada amen masuk mahita marhite-hite goar ni debata ama doh goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Doh goar ni todi purbadia na tumupalangit doh tanoon. Di pasaur madamena tu todita. Amen rap mahita madok di tangyang tay. Ali Yesus Tuhan nami bereng kami nadison. Pinar mahamido kami saluhuk na nadison. Saya siroham dihami siapa ngulu hamion. Amen. Tapuji Tuhata marhite deta nomor 135 ayat sada dot ayat 7. Marparangin atama di Tuhani hamu gabi halomoan situtu jala marparbuehon nasa ulau nadenggan martangiang mahita
Ale Tuhan Jehovah debata pargogo naso hatudosan jala parasiroha nasumurung. Dipangidoro hamdo naeng mangulu jala martua hami sogot. Nunga ragam dalanna dibayan ho manungguli rohanami. Asa hutadahami hatuaon nasian hoi. Dibaheni hupaserep hami manuaeng rohanami mangido tuho. Saileho mato dimna badia itu hami. Asa porsea hami digodang ni holong ni rohamdo denggan ni basam. Sai hutangihon hami maswaram. Na mangapoi hami ditiki para sirohaon nuaeng. Asa sahat hami tuhanguluan na pinaradem. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin didongani Tuhan debata mahitaon saluhukna. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Hamu aka dongan saha porsiaon dipaingot debatado hita marhite hanaima natar surat diulaun ni apostel biddu 10 ayat 30 sada songonom ma didok bisi. Jadi didok nasida ma haporsiai ma Tuhan Yesus asa maluaho dohot isini bagasmi. Ido sahatna rak mahita mangido gogo sa Tuhan lao mangulahosa. Ali Tuhan dibata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tuhatami. Amin. Baret dihita sian nomor 126 ayat 1. Tatopoti ma dosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah amanami na di banua gijang. Pardengan bahasa doho jalarodi saleleng ni leleng na do asini roham. Di bagasan uduk ni roha dohamin waeng roh tuho pasahato diri nami. Dohot to dinami nago dosaon. Jok dohami manibilsian hasitongan ni hatam. Jala saya diri nami do sakap ni rohanami sadiri do gumodang huula hami. Di bagasan ngulu nami nang di tonga-tonga ni huriami. Natar sol-sol bagi dohami nuaing marningot saluhut na akka pabahenan nami i. Kuhilala hami do. Naso tau hami dapotan haluaon dohot hati gorad dia dopamu alani i. Alai nama porus mahami tuho mangido sian asin roham na balgai. Ido nahu pangasaon hami ubay nahu paranion hami rotu julum marhatopoton saru dosa doh pabahenan nami na hurangi. Asima roham dihami
Sai sama saluhu dosa doh pabahenan nami nahurangi. Sesa saluhu dosa nahulaon kami maradupon hodoh diri nami sadiri. Marhite-hite mudarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua kami. Amin. Dungi sairo mahamu asa mardabu-dabu hita ninna Jehovah. Tung surararado samuna songot abit bunga dadap. Potardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubah. Gabe songon hapas domuse. Hasangapo ma di debatana di gijang. Amen. Da puji Tuhan atas yang nomor buku pendeta nomor 177 ayat 1 doho 2. Hatani debata nagabe turku ni epistel di minggu ta sadarion imanatar surat di buku ni 2 Musa bidu opat mamukasian ayat 10 satu asa tapayuti hukma di hatani Tuhan lau si Musa mulak tu di dokma tu ibana ualoas ma'au lau asa mulak au tu hahanggiku akan di Mesir asa hida manang namangulu do penasida dungini nasi Jetro ma tu si Musa lau maho mardame-dame dungini na Jehovah matu si Musa di Midian laho maho mulak tu Mesir anu ngamate sude halak akan atumahi hosam jadi dibuan si Musa majol mana doh akka anakna jala dipahudul nasida tu halode asa mulak tu tanu Mesir ditiup si Musa huhutukot ni debata di bagasat tangan dungini na Jehovah mamuse tu si Musa
Ingot ma dihamumula mutu tano Misir patupahon luhut halongangan di jolo ni Raja Parao. Akan aku pasahat tu tangamu alayang guau patakangokku marohana asa unang di loas bang soilau. Dungi dohonomu ma tu Raja Parao songono dohata ni Jehovah anakku syahado Israel. Alai hatakku tuho loas ma anakku lau asa diulu yau molo tung bajua ho mangaloas ibana idama saida bunokku do ho anak buha bajum olak nido sahatna martangiang mahita martua ma aka nau bege jalan nau peop hatani debata. Amin. Puji Tuhan atas yang nomor buku deta nomor 370 ayat sada terbatul. Rap jongjong mahita saluhukna makatidak kon hapor siautai laos rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna sohatulusan natmu palangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata sanasasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabea syaton di porbadia adorang so habubuhan ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus nama terpajal lobiana di hau pinor silang na tua tu banua toru ni tanu na mulak manguru di hari patoduhon nama naik tu surgo lau hundul siamun di bata Jehovah amanai pargugu naso hatudusani disimai bana pamamulak sogo tu tano on manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia doho dihasesani dosa doho dihatai na madok mulak mangulu sogok daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Puji Tuhan atas yang nomor buku deta nomor 497 ayat sada.
Damena sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, hita nadong nuaing di bagas joro, ganup nasa pangulani huria, songoni ganup nasa damang dainang, haanggi na pinaribot nadong di ganup nasa bagas tabi. Tatangihon mahatan ni dibata, nagabi turpuk jamita di mingguta, minggu pa 10 sadahod dung Trinitatisun, imana tersurat di Evangelium Johannes bidualu ayat 30 rodi ayat 30 onom songonom madidok. Asa di nama katahoni ibana torop ma gabe porsea di ibana. Dungi didok Yesus matua ka Jahudi. Naung gabe porsea di ibana. Molomian hamu di bagasan hataku sitong mahamu sisiaku. Dungi tadau munama nasitongi, jala paluaon ni nasitongi mahamu. Jadi dia lusinasi damai bana, nin nama. Pino parnesi Abraham dohami, dangdung hami mengadup di halak, buasa dohonommu, paluaon mahamu. Dungi didok Yesus mamangalusi, natutu si tutudo na hudokot tuhamu, hatuban di dosa do, ganup na mangula dosa. Dada totong hot di bagas anggo hatuban, anakido di si totong. Molo di palua anaki hamu, na malua si tutuma hamu. Ido sahatna taedehon hanguluad do hatam. Oras madihita saluhutna. Oras. Damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bolo didok halak Kristen, manang na diguari na porsea di Tuhan Yesus, manang na porsea di debata marhite Tuhan Yesus, manang na porsea Yesusido Tuhan. Ra molo dibilang-bilangi, dau gumudangado ganup nasana porsea nadong di portibion, maribakon naso porsea dope. Alay damang dainang, sudedo tutu ganup nasana porseai naong mangihuton Tuhan Yesus. Songoni na masa di tonga-tonga ni bangso Yahudi di tiki Yesus pasahaton pangajarion ganup nasa akabarita hasitongan
hati goran, haluaon, hanguluan na pinasahat ni Tuhani. Adong do halak Jahudi na Porsea di bana. Porsea do halak Jahudi i taringot tu pangajarion ni Tuhan Yesus jalan nasi tong doi. Alai dia madamang dohok dainang nahinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Didok Tuhan Yesus di bagasa turpukon, naung gabe Porsea di ibanai, didok dungita daum muna mana sitongi. Jala isena miat di bagasan hataku sitong mahamusi siak. Jadi gandup na targoar na Porsea, naung gabe sisian di Yesus do, sa sitong na belum tentu. Alai dipangido Yesus gandup na sana Porseai, gabe sisian na. Lapatan ni sisian didok na di sise dope. Manang natargoar maibana halak na ditogu-togu, halak na diajari, halak na olo dinalaho mangulahon pangajario. Manang na didok na murid, berarti na marguru dope ibana tu guru na ima Tuhan Yesus isadir. Bohado hita na gabe sisean ni Tuhan Yesus i. Molotapay hut-ihut parngoluon di ganup nasa 12 sisean ni Tuhan Yesus. Manang tu dia pe mangalaka Yesus itu simah nasida. Manang tu dia didok Tuhan Yesus didok tu sima nasida borhat. Laos manang tu dia pe siseani didok Yesus sai nadong anakku dohamu rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Berarti guru dohok sisean dang boi malua. Relasi antara guru dan juga murid tidak pernah bisa dilepaskan. Alana boloholan sekedar Porsea, gudang na Porsea, alai belum tentu gabe sisean. Boasa didok ganup aka na Porseai asa gabe sisean na. Asa ima perbedaan na tu gadup nasa jolma na holan mabege ganup nasa hatani aka ha Porseaon alai dang Porsea di ganup nasa aka na di hatahon nabi. Boido Porsea di ganup nasa barita alai dang Porsea tutu manang daong. Dang Porsea ibana na barita na dibegenai barita hanguluan. Ditanda do Yesus. Songo sibolis na marloksai na tarsurat di Markus 5 ayat 1-7. Ditikiro Yesus tuhalak naung dibongoti tod dinahudar manang tod dini sibolisi. Marsobba do sibolis na marloksai tu Yesus. Uduk laos diakui do Yesusi Tuhan do ibana anak ni debatana tumibuli. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Moloholan manopa Tuhani, moloholan nauduk tu Tuhani, alai dang marniula, alai dang mangoloi dina didok ni Tuhani. Dang saur do tortori do godang. Ate. Bolo godang panomunomuon tortor nape tortor panomunomuon ma. Bolo godang sobba ba tortor nape ba tortor sobba ma. So tung gabe tortor panobau dibayan gabe basebas. Damang dainang nahinaholongan sisian di Tuhan Yesus do namana dana sitong. Alai do namar siajar. Seorang murid yang mau belajar, seorang murid adalah seseorang yang memiliki peluang untuk memahami berbagai macam pengetahuan dari gurunya. Dang holan na Porsea, oh guru doi. Ale dang olo marsiajar tu guruna. Ate. Ima perbandingan. Laos ganup nasana gabe sisian ni Tuhan Yesus boto onna mahasitongani jala boto onna mamangulahon nasitong ala torus disise. Ala torus diajari songonon. Ikos songonon mabain na denggan molo songonon hurang denggan. Alani damang daina.
Sudi do hita targuar porsea. Alai naing manian. Sudi hita gabe sisean. Asa botot tadi dia hasitongan di dia hanguluan. Jala ganup nasaita hanguluhon. Alaniaha ikorikot nasitongi. Ala didok paluaon ni nasitongi masiseani. Kebenaran itu akan memberikan kemerdekaan, haluaun, kelepasan. Berarti ganup nasa na olo gabe sisean, ganup nasa ibana marsiajar, dapat nama persiajaran di hasitongani, dapat nama hasitongani, ibana peditop pama gabe sahalak nasitong. Sahalak nasitong, ise jala aha nasitongi, aha do nasitongi. Yohanes 14 ayat 6 adidok, ahu do dalani doho hasitongan dohot hanguluan. Dang adong nasaha tuamay yang gosomar hitiaw. Berarti ganup nasa hasitongani jala hasitongani sadiri Tuhan Yesus do. Jadi boy dohonon. Sahalak na porsea, alai moloso olo ibana gabi sisean, dang tadaan na guruna, dang ditadai mana isi Tuhan nai, dang ditadai isi na mga jaribana, damang dainang, ro ala Jahudi didok, pinoparni si Abraham dohami, buasa dohonom mu paluaom mahamu, buasa dohonon ni Tuhan Yesus, gabe Yesus na paluaw na sida. Tarihok tu dia haruan na sida. Aha aro nama mencarahon na sida. Dia haro nama bahen na sida gabe dang boy humusor. Damang dainang, siyan perspektif dia do ganup nasa pangatusion na sidon. Molo siyan perspektif politik ra. Ape bang sorom do, namang gonggomi, bangsa Yahudi tiki. Berarti boy dohonon gabe sahalak naso sitong do ibana na pasahat toni. Molos yan paradigma ni politik na dibuat toni mana. Alai molos yan hapor seaod do suku-sukun na damang dainang. Sude do pinopar ni si Abraham gabe sisian ni debata. Sude do pinopar ni si Abraham gabe sahalak na malua. Sian pinopar ni si Abraham pe gudang do na tarsurat di Bibeli nagabi manibil sian hasitongan. Songon raja na parjulu di bangsoi si Saul. Songon ganup nasa akayanakon ni si Abraham. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alaya halus di Tuhan Yesus. Dungi di dok Yesus mama ngalusi natutusi tutudo na hudokot Tuhamu hatuban ni dosa do ganup na mangula dosa. Seorang yang mengerjakan atau yang melakukan dosa adalah budaknya dosa. Sahalak na mangula dosa hatuban ni dosa. Berarti isi na mangula dosa, isi tuan na dosa. Isi na mangulahod dosa hatuban ni sibolis. Berarti namar debatahot tu sibolis. Ahadidok ganup nasa sibolisi ulahonon namai. Ala targuar do ibana hatuban. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Unang tadok alau pukwe porus. Alau pukku padita. Opukku guru huria, roau hurok opukku datu. Alai ganup nasana porsea opuna jolo, porsea pe oputta na jolo, gabi so porsea mahitan wae, dang songoni. Dang mudar ni opukku na palua honau. Dang mudar ni si Abraham paluau nau nang petargua ribana bapa ni ganup nasana porsea. Ganup nasa mudar ni Yesus dona paluahon. Paluahok kita sian subia ni dosa
palua ho kita sian kepanggong gomion manang parhatu banon nidusai. Yesus sudah menyelamatkan kita Bapak Ibu. Alai sudedo pehita mardosa. Sudedo pehita mardosa. Dang sude gabe hatoban ni dosa. Ise mai sesean ni Tuhan Yesus ima na boy malua sian parhatobanon ni dosa. Dada holan sahalak na diguari porsea. Rom tolu ayat 20 didok aidanga dong ibardi tuk saluhut do nasida mardosa jaladang dapuk pujion di debata nasida. Sude do hita mardosa. Jadi beda na sahalak na porsea na mardosa doho sahalak sisean na mardosa dia. Molo sahalak na porsea na mardosa alai dang gabi sisean ibana. Boido piom mangulahon dosa jala uduk tu dosa. Dang terjua na mangulahon molo sudosa. Alai bolo sisean do ibana na porsea jala sisean ibana. Boi maalo onna ganup nasa dosai ala guruna rap dohot ibana ima Tuhan Yesus Kristus sendiri laos gurunai Tuhan Yesus sendiri nunga paluahon di panubusion marhite-hite ganup nasa dinggan basana dihita. Jadi ganup nasa sisean na porsea na targuar siseani ima sahalak na porsea gabe sisean nang pemardosa alai dang gabe na gabe hatuban di dosa be. Di bahasa Latin didok simul justus et peccator. Seorang yang berdosa tetapi sekaligus sudah dibenarkan. Sahalak na mardosa alai dang gabe sahalak hatuban di dosa be. Tutudo hita mardosa makana hita ganup minggu terus mengakui dosa ganup nasana martangiang. Takui dosa ta laos tapangido muse asini rohani Tuhan manesa dosa ta. Damang dainang di bagasa minggu didok gabe temata debata na paluahon. Debatado na paluahon dango putas si Abraham, dango putas yan bangso Batak, dango putas yan bangso Indonesia. Alai dipake nasa oputta dinalaho patuduhoni. Dang pahlawan alai dipake pahlawani dinalaho mangulahos ganup nasa haluauni. Songon bangso Indonesia nanaing merayahon 76 tahun bangso ta merdeka di tanggal 10 pitu 2 hari nanaing roh. Pangidohom matu ganup nasa kana porsia itu tu gabe pasu-pasu di hita bangsona. Alai malua pehita ikut tahamulate hoddo parhatu banon najulu. Parhatu banon najulu penjajahan dulu itu harus disyukuri juga terkadang. Kenapa? Karena ketika kita dijajah, kita yang dahulu tidak bersatu secara Nusantara. Tetapi oleh karena penjajahan kita semakin disadarkan, kita jadi bersatu. Persoalan nadong di bagasan pernguluan di bangsot tapi manang dia pinaborat termasuk pandemion sinuaing pe. Ahado pasu-pasu sianon. Pasu-pasu namanginang diajari hita. Asabui gabe sahalak na melek teknologi diajari. Narahai pertimbangan tabolo tabahan nanun ibadah memakai Zoom dang sudi dope memakai Zoom. Alai mungkin dang boy dope sudi terjangkau. Alai perlahan. Rasikola pian non manang sahatu naboha ikut terus nama memakai media. Boha tujuluanon. Tabba muse virus varian na baru. Mungkin dangalani virus bian non alai terjadi perubahan. Masa ganup nasa era nai baru muse nai baru di pai baru.
lam ditabai ganup nasa kapar binotoan, lam marbisuk maganup nasa akasisian ni Tuhan inian, dinalaho makahangulu hosa. Debataro na paluahok kita. Ahana subuhi tarpatupa debata. Diguari do debata na omnipoten manang na diguari ganup nasa debata marhuaso di saluhut na. Potensi ni debata dang terjangkau. Alani damang dainang, poi do hita paluaw na siyan pandemion, sadia ni Tuhan mau sebenarnya. Nasui begitu Tuhan do tangiang ta, dang mungkin. Buka do si pareon ni Tuhani manangihon ganup nasana porse. Harudang tapabua pe di botoro di bagasar rohata. Jadi alania do masa songonot terus. Tabuat ma persiajaran sian ganup nasa namasa. Alai tabain hatani debatana gabe guruta di bagasa parnguluta. Ra boido hita mabigi ganup nasa media sosial nuaeng asa songon nadong hiburan. Mungkin mamereng Facebook, mungkin TikTok, mungkin short video nadong di YouTube doh ganup nasa nasing. Boy dang gabe masa. Alai damang dainang. Ikon ganup nasa hita di bagasan saluhutna hasitongan ni pangajarion ni debatama hita. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Di Galatia 5 ayat 10 tolu di dok. Tu haluau ni hamu di Jawa kadongan. Asal unang haluau ni gabe parbus sirat disibuk. Sadok marhite-hite haholongan ni mahamu masioloan. Marsioloan mahita di pangajarion ni sisian ganup nasa panisean ni Tuhan Yesusi. Aina porsea gabe sisian ni Tuhan Yesus ma kita. Laos ima tapake dinalahu mangisi manguduti hamerdekauta. Songon pangudution ni perjuangan sian ganup nasa pahlawan kemerdekaan. Pahlawan nadong di tonga-tonga di bangsota. Na pinake ni debata. Na jinujuan ni debata. Mangulahon perjuangan ni. Mauliati di debata. Di ganup nasa pasu-pasu na dihita di bangsota sahat tunuaeng. Udang akan amasa nuaeng na diadupi ni pamareta. Berarti na dia tak adupi nuaeng. Amanginang tatangyakon totong bangsot taon ay bangso na di pasu-pasu jahuba di batado hita alasyan ibana do haluaon hamardekautay. Di batama na mamasu-masu hita huriana merdeka mahita sian ganup nasa perhatubanon ni dosa alanunga di merdekahon Tuhan Yesus marhite-hite ganup nasa aka karyana na tarsilangi. Durus mudarna asa unang durus do mudarta. Asa malua hita ganup sian hamateani. Merdeka mahita muse songon bangsota sian najolo sian penjajahan ni kolonial nuaeng merdeka mahita mangadupi ganup nasaka persoalata. Merdeka hita muse mangadupi COVID-10 sia. Porseama si parmonang dohita, jumolo do debata pamonako kita. Jolmana merdeka dohita, dang ditoru ni ganup nasa uhum be, alai digijang ni nasa uhum, bebas mangulahon na dinggan, bebas mangulahon ganup nasa holong ni roha, merdeka ganup nasa akana porsea, merdeka ma bangsota. Amen, tedehon pasu-pasu hatami. Asa
Hasangapon hamuliau madihuali jahuba di bata, di pangajari yommu, di panugunuguommu di hami. Dang sai holan naporsia hami diho di pangido roham. Alai olo doho pasahaton dirim, gabi si pangajari namani sehami, gabi guru diganup nasa kaparngoluon namion. Ala guru dihodo ganup nasa portibion, guru dihodo ganup nasa parngoluon nami. Atong sa guru diho mangulu nami Tuhan marhite-hite panuguommu. Asa tarbahek kami, ginalaho mga tusi songod dia na pinangido ni roham. Pasu-pasu ganup nasa hami be, na adong dit bagas huriamon nuaeng di bagas joromon. Pasu-pasu nang ganup nasa kadongan sahapor siaon nami dongan nami saluhut na manang di dia pemaringanan, na adong diganup nasa bagas nabi. Tupahi hami Tuhan di pangatusion bisuk na siya koy, alaho mari pangasaho kami. Naing manotong dipakilalaho kami hatam padamu na pinasahatmu. Kodo nama do kali Tuhan Yesus, say na dong anakku do hamurasi rasa roh ajal ni hasianganon. Dongani mahami Tuhan, pasu-pasu mahami di bagasan asini roham. Sahat tuho ganup nasa hami huriam di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji Tuhan atas nomor Ibu Pendeta nomor 245 ayat 2. Damang dainang nang di kita salut na di bagas turun Tuhan suang songoni ama namin na nami keluarga di tonga-tonga di bagasta namang ihuti parminggota sa dariot tabi gima titing na masa di huriat tanah sa mingguon. Padita doho lu na parhalado nang majelis pasahatot tabi selamat hari Minggu madihita huriana Tuhat tama nama masu-masu doho na mga ramotihita di bagasan holongna. Damang dainang partoning ni Mingguta, nanang ro di tanggal 22 Agustus 2020 saya damar bahasa Indonesia. Siang giat ma nungawui hitarak marminggu di bagas joron debata di gereja tahun, upa buah hami pian nom muse di pengumuman di grup ni Huriata. Napatuluhon, soso-soso pandemi di COVID-10 sia, di masa pandemion asa unang manotong hita manghuton asa manotong mahita manghuton protokol kesehatan naung diaturhon ni pamerintah marhite gugus COVID-10 sia lumobi di masa PPKM asa lu na mahita di bagasan haipason jala pataluhon virus corona marhite bisuk dohot asin rohani di bata. Napapaton sekolah minggu tetap online marhite channel YouTube TV sekolah minggu. Napalimahon ramajaha mahita di acarata persembahan setiap hari Minggu, ucapan persembahan bulanan, ucapan syukur, totong ma talia sa tonga-tonga ni keluarga ta,
boy madibain marhite-hite nomor rekening huriata, suang songoy nang dipasahatu akka parhadon ni sektor ni huriata. Napapituhon, barita habot ni roha. Nunga marujung ngolu sahalak ama siya tonga-tonga ni huriata. Ima amang te nababan nahinan di minggu nong salpu. Tatangnya ko makeluarga na tininggal honin na sida, ima keluarga ni inang boru silaban nang akayanakon na sida, asa debata na mga puli, dohot na mamasu-masu na sida sa luutna. Udutusi, patupota ro pelean gatini lumanetek, manang kantong hitang si patupota di keluarga di tiki mga puli. Parhepengon, pelean na masuk di minggu na salpu 1.750.000, sekolah minggu 45.000, ucapan syukur, persembahan bulanan, persembahan tetap jemaat, dohot dompet pembangunan, napar jolo, sian amang empak pahan borusi bolon, jugudangna 200.000 rupiah. Hamuleteon, manang ucapan syukur, napar jolo, sian amang keluarga situ hasormin nang boru butar-butar, di sala pasu-pasu dengan ni bahasani Jehovah di keluarga, imanang dilantik inang boru butar-butar gabe pangula di sekretaris dinas BPBD Kota Bengkulu, debatama menama masu-masu dalam manggugoihon nasida, mangulahon saluhutna ulauni gabe pasu-pasu di Kota Bengkulu, jala hasangapon di tuhatta debata. Tuhuria 300.000 rupiah, tuang padita 200.000 rupiah, tukar halado 100. San keluarga inang borusilaban, nonya nababan, di siala pasu-pasu ni tuhat denggad do saluhut ulaun di parmoding ni amang te nababan nahinan, tuhat debatama na mangambu keluarga jalan na masu-masu. Tuhuria 150.000, tu amang padita 150.000. Saldo ni huriata 80.852.000, jala saldo ni pembangunata 34.750.000 rupiah. Songonima titing nama sa di huriata di pasar tami tamang situa Tambunan mabuak kita di Tangiang Pangotiano. Tapasadar hatta martang yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami ama para siroha di saluhut akka namaka holongiho. Pupuji hupas yang apami mahuali Tuhan di asi dohot dengan nibasam dope nabuiwoi mangiring-iring manugu-nugu kami. Kupakilalaho kami doyali Tuhan di tikyon inahupatu pahami do tutu parsaoran di bagas joromon tungpe ali Tuhan tang saluhut kami ruas ni huriam dinalau marsaor kami ni di bagas joromon lau tumangihon hatami alai marpos di roha do kami tuho ali amang nabasa di saluhut pangiring-iringmu dengan dibasam di kami tukpe kami di bagas nami be dinalau tumangihon hatami dinamar saor asadot kami tutu gabi parjabar ima diaka barita nauli naung tolkas di tonga-tonga ni huriamon atong aliamang nabasa toktong maho na mangiring-iring manugu-nugu kami unang luas sami ali Tuhan madele di ganub ngulmit ning ulu namion tarlumubi may ali Tuhan di masa-masa kopi na masa di tonga-tonga ni Portibion. Sering dohami ali Tuhan ganggu, sering dohami lomos di ngulu namion, alai marhitei mali Tuhan na marpos ni roha dohami tuho, asahomat tong ali Tuhan na majagai hami, padao sa luhut akaparsahito na ali Tuhan, asawoy hami tutu marlas ni roha, woy hami tutu mardami sorang mamuji pasangapon guarmu na badiay. Suwaksongoni mali amang hatam ng tolkas di tonga-tonga ni parmingguan nami, Homa namang alopokon ni tuganup roha ng pikiran nami. Asa gabi boy kami tutu gabi sisongot sisiani.
Boy kami tutua li Tuhan mangihuton ho, jala porsea kami dihatam. Ato ngaliamang suak songonima na posomi tutu ng patolhason hatami. Homa na mangalian hahipason, jala pargugoy na posomi li Tuhan. Asa anggiat na posomi margugo tutikyari na naing ro, dinalaw mabaritahon barita na ulii. Asa lamartaba-taba akajol man na porsea tuhuwa li Tuhan. Aliamang nabasa takas do tutu songon na huwigi kami ima wartani huriam ditonga-tonga ni parmingguan nami apaladitikyon. Gudang ali Tuhan pergumulan na huwadupi kami. Tarlumubi may ali Tuhan di masa pandemi na masa ditonga-tonga ni luwa nami yon. Olo do kami ali Tuhan ganggu. Olo do kami ali Tuhan sering kami lupa alay marhiteima na marpos ni roha do kami tu ado pamu na badiai. Homa ali Tuhan napadaw ko ni siyan tonga-tonga ni luwa namion. Asaboy kami tutu rak marsaor marminggu kami di tonga-tonga. Takas do tutu diari naung salpu siapa moto amu doi di tonga-tonga ni Imali Tuhan, marpos ni roha do kami tuho, asa homat tong na mangalian pangapulion tu keluarga, anak nang dohot keluarga sa luhut na li Tuhan. Asa boy keluarga on, hot ali Tuhan, jala toktong na sida maporus tu ado pamu na badiay. Suak sangonino tong aliamang nabasa, takas do kubigi kami tong, ima di amang amaha gultom, di nabagasan parsahiton na sida at ngaliamang pasu-pasu akka ubat na pinangan na lian sa luhut akka silas ni roha tarlumobi ma di keluarga li Tuhan na mangurus asa anggiat tutu marhitei martaba-taba di nasida di saluhut di ruas ni Huriam naung pasahaton persembahan melalui minggu naung salpu ali Tuhan tungpe di bagas nabi marhitei mali Tuhan na marpos ni roha do kami tu ado pamu na badiai. Pasu-pasu kami sa luhut ruas ni Huriam. Pasu-pasu akayan akon nami. Lian akasilas ni roha ng padyang ni umur di sa luhut akayan akon nami. Asa gabi jol manahase yan akon nami yali Tuhan di jolo nami nang di jolom. At tong ali Tuhan suak sangonino tong kami sa luhut na tua-tua na. Lian tu ali Tuhan hupamudu-mudu kami. Gabi boy may jol manahase ya. Suak sangonino tong ali Tuhan, inaung pasahato nakapersembahan melalui Huriamon, atong pasu-pasu masaluhut ali Tuhan, pribadi lepas pribadi. Suak sangonino tong jaka amanami inanami sa luhut ruas ni Huriam, na so pasahato dobe, toktong matabay di nasidak kasilas ni roha, tabay di nasida pasu-pasu ali Tuhan, asang giat marhitei makirim nasida di denggan dohot asini roham, jala toktong na sida marlas ni roha. Cara khusus ali Tuhan, namandok mauliate do keluarga si tua hasormin inang boru butar-butar. Takas do ali Tuhan sian pamotoamu didenggan basam di keluargai. Naung tohomay Tuhan dilantik inang boru butar-butar gabi pangula sekretaris di dinas PBBD. Atong ali Tuhan pasu-pasu keluargaon lian di inanami hahipason ganjang di umur. Padawa kaparsahito na nila Tuhan, asa anggiat tutu marhite-hite di pangulaon na sida di daerah li Tuhan, boy na sida gabi jol masitiruon, jala toktong na sida mangucap syukur mandok mauliate tua do pamu na badiai. Sandok keluarga li Tuhan, hupasahatami tuho, pargugoy masaluhut, diaka yanakon ng pahupu na sida pe. Suak sangonido to ngali Tuhan di keluarga inang boru silaban nyonya nababan takas doi toktong nasida madok moliate tu ado pamu nabasai tuk piali Tuhan diari nang salpu nang nyalamu ama na hinaholongan ni keluarga amang te nababan alay marhitei mali Tuhan di saluhut dengan ni basam toktong nasida madok moliate tu huali Tuhan
alahodo ali Tuhan na punay jalahodo na tukpasahaton ni. Jalahodo ali Tuhan na tau pasahaton akasilas ni roha di ganup jolma yaka na marhabo ni roha. Atong pasu-pasu makiluargaon, pasu-pasu akayanakon ng pahopo ni kiluargaon. Atong ali Tuhan sa hatuhoma daging ng tod dinasida. Di sa luhut kami ali Tuhan, di ruas ni Huriam, ama ina yanakon ng akasikola minggu pe, totong hupasakat kami tuho. Padaw siyan kami sugut persahiton, lian silas ni roha, tabayak kamahapistaran diak kaparsikola. Molotu ngadong ali Tuhan diak ka namilas di ganup pamatang ni ama ina ng yanakon nami pe. Pasu-pasu ak kaubat na hupangak kami sa luhut. Liam madihami ak kasilas ni roha ng hamamalum ni parsahiton. Suaksangonido tong ali Tuhan na mangido do kami di masa pandemi corona na adong do pe di luak namion. Ho mali Tuhan na padahoni siyan kami. Ho mali Tuhan na mga lian akka nabisuk tuak ka para medis. Asaboy toktong ali Tuhan, diak ka na marobat, diak ka na marsahit ali Tuhan. Boy malum jala toktong di bagasan tangam muna sida. Di sa luhut ali Tuhan pangiduan nami radedo di julom. Jumulose sama tutu dosa pangalasyon nami. Tamahami di julom jala tuk tamahami hapiakan ni pasu-pasumi. Atong hupuji hupasanga pami magwarmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Marede hita las bisi mahita pasahatu pilata napar guru sahatu na papaton. Terpuji matu atas yang nomor kudeta nomor 270 ayat sada sak namangi.
martangiang mahita pasahatun piliata tu debata. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni pasu-pasu doho silehon-lehon rodiaka dengan basa na mauliutus. Mauliate mahusob baho kami tuho ala di pasu-pasu hodong ulunami. Upasahat kami matuho diri nami nang sian na nilehom mitu hami. Say jalo maiga bipilian na husus dia dopan asi maruham. Say pasu-pasu mapilian na upasahat kami tuho. Asa uparasya kami lau patibulhon harajaom mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim na badiyay. Asalam patar huida jalahu botohami gudang ni silehon-lehon mu dihami. Saya jari mahami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Huhut pasahatun pilihan nami dalam laho pasangapoko. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangido di tangiang hato patay. Ali amanami na di banua gijang. Say pinarbadia makuarmu. Say Roma harajaon. Say saut malomoni roham di bonotongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sedarion hangun dua siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang kami tugi pengunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay huru na punah harajaon. Dohot tagugun, rodi hasangapun saleleng dilelengna. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata bohina Tuhamu jala saya si marohana midahamu. Di dopakon Tuhan Jahoba debata bohina Tuhamu. Jala di pasaor hon madamena tuganuk todimuna. Amin. Salam sehat madihita saluhutna, dame dohot tolong ni Tuhan, na mangaramoti mangodihon dohot mamasu-masu. Shalom. Shalom. Horas. Ora.